Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ mvuhˇ chi mvuhˇ miˬ lo chehˇ ve haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ te leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ lehˬ, ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaˇ nehˬ leh Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn lonˉ ma te leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui laˬ tuˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaˇ nehˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw mawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ le. Caˇ maˇ cawˇ k'o teˇ peuˬ, k'ai maˇ cawˇ k'o teˇ piˍ, yehˬ k'a ca yaꞈ law k'o teˇ co-e k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ yehˬ k'a maˇ g'a ca yaꞈ tuˬ ve awˬ pon, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ hpehꞈ la g'a tuˬ ve awˬ pon, awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ leh awˬ hk'e ngaˬ hui nyi dawˇ nyi nyi law k'o awˬ hk'e, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le shiˍ tuˬ ve awˬ hk'e loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha htaꞈ shiˍ leh G'uiˬsha htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ k'oˆ leh chaw yaˇ ve mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hawˉ lo yawˇ nehˬ laꞈ k'awꞈ to hu daꞈ peuˬ law k'o, yawˇ nehˬ htaꞈ awˬ hk'e ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ k'oˆ a law k'o awˬ hk'e, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ ve yehˬ k'a htaꞈ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a k'oˆ ve lehˬ, yehˬ k'a teˇ maˬ hpehꞈ law k'o, ha lehˬ pyawˬ sha ve yehˬ k'a cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, tuꞈ ve hkanˍ ve haꞈ ve g'awˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve yehˬ k'a k'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ hk'e ngaˬ hui ha lehˬ pyawˬ sha ve yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ ve awˬ hk'e, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, yehˬ k'a awˬ pon ngaˬ hui ha lehˬ pyawˬ sha ve yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ ve awˬ pon awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ hpawˇ mawˇ htaꞈ kawˆ jehˇ ve, peuˬ law k'o awˬ hk'e awˬ miˇ ma htaꞈ kawˆ jehˇ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ g'aˇ caˇ daꞈ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ g'aˇ lehꞈ daꞈ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ taˍ nehˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ heˆ leh awˬ hk'e, awˬ hpawˇ mawˇ htaꞈ kawˆ ve aꞈ kehˉ, awˬ miˇ ma htaꞈ kawˆ ve aꞈ kehˉ, naˍ baꞈ teˇ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ tuˬ ve awˬ hk'e a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ taˍ law k'o awˬ hk'e, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ hpehꞈ la g'a ve yoˬ k'oˆ leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tuꞈ ve hkanˍ ve haꞈ ve g'awˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ oˇ ve awˬ kaˍ awˬ hk'aw lo awˬ hk'e ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ ve htaꞈ awˬ hk'e ngaˬ hui shaˉ hkiˆ maˍ tuˬ ve awˬ hk'e a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laˬ tuˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o awˬ hk'e, awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ awˬ hk'e yawˇ hui ca la tuˬ ve yoˬ le. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ ca laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ hpehꞈ tuˬ ve awˬ pon awˬ hk'e, naˍ baꞈ teˇ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ tuˬ ve awˬ hk'e a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve teˇ yanˇ htaˇ bon lawˬ leh awˬ hk'e, yawˇ ve yehˬ k'a ca tuˬ ve awˬ pon kaꞈ awˬ hk'e leuˆ yuˬ tuˬ ve awˬ hk'e a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ hpawˇ mawˇ caˇ ve, awˬ miˇ ma caˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, leuˆ yuˬ tuˬ ve a hkaw-anˬ hk'e yawˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hk'a loꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ hui maˇ heuˆ sheˍ htaˇ leuˆ yuˬ tuˬ ve a hkaw-anˬ yawˇ geh hk'a biˇ cawˬ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, naˍ baꞈ teˇ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ yehˬ k'a htaꞈ awˬ hk'e ca leh leuˆ yuˬ puiˉ tuˬ ve awˬ hk'e a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh awˬ hk'e yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi haꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi yaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ shinˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ pyawˬ sha biˇ jaˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ cawˬ leh awˬ hk'e, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ na g'a daꞈ puiˉ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ga daꞈ puiˉ ve, oˇ ve awˬ hk'e ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ ve awˬ hk'e a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ cawˬ leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ga daꞈ puiˉ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ na g'a daꞈ puiˉ ve, teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ teˇ g'aˇ ka tiꞈ yeˬ ve hpehꞈ cawˬ chehˇ law k'o hk'e, ngaˬ hui ve yehˬ k'a chi ve awˬ hk'e daꞈ jaˇ ve yehˬ k'a teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ha lehˬ pyawˬ sha ve yehˬ k'a teˇ maˬ hpehꞈ tuˬ ve awˬ pon hk'e, ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ cawˬ leh awˬ hk'e, pyawˬ sha ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ leh awˬ hk'e, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ.